Bukhuk Sanjana cancer wngmani rokno twi kisa sanai. Sanjanani buphasongni nok ani Bidhan Sabha kendro kinaro kwlaio. Borok khe Koilanpur Bidhan Sabha kendro kwlaio. Nukhung belai biyalo tongo. Kubui kok norokni bwskang sawano. Bongni ration card porjonto buini yago bondok rijak. Khobor manwi chini block president Olendra Debbarma tei ani takhuk aronino Wanderlingni Jiku Debbarma borok khairokjagwi bongni ration card no surogwi rikha. Sanjana no aguli tu phainani bongni rang puisa kwrwi. Khobor manwi teisa chubai kha borok. Ang Facebook o nukha. Aichugo nugwi ani bwkha tong maliya. Ang thangkha hospital o. Thangwi malaikha, borok bai kok sakha, buma bai kok sakha, bono naikha. Ebong chubanani bagwi ani Facebook twibo ang scanner riwi kobokha, bongni scanner riwi. A dino ang chubai kapkha, ani je phan tongsa mansa chubai kapkha. Ebong bongni bwskangono, bumani bwskangono, tai bini mama da sabo gana o sabo tongnai, bongni bwskangono ang Koilanpurni MLA Pinaki Das Chowdhury manani bidhayokno ang call khai sakha, nini kendroni Sanjana Debbarma khoroksa cancer bemaro belai kwlai tongkha, bono kisa nwng chubai ma khai chao. Khe bo sakha, "Dada, bini buphano rohordi," hinwi. Ang sakha, "Dino buphano rohordi," hinwi. Ten dino no rohornani bagwi ang sakha. Bwswk dinni pore thangkha. 17 da 18 dinni pore. Abo ta waisa sawi se. Ano borom gwnang bidhayok MLA Pinaki Das Chowdhury ano sao, "Nini borok tabuk phaiya kho." Ang teisa borokno sakha, "Thangdi," hinwi. Thangkha. Je bini nogo a dino bupha thango, bumama bo thangna bodo. Ano Pinaki Das Chowdhury phone khaikha, "Dada, o borok rok phaikha, ang borokno check ri rohorna da? Nwng sakai ang 75,000 ni check ri rohornai. Rohordi, chubadi nwng bono. Chuba khe belai khe kaham wngnai. Ang nono belai belai khe hambai yapharo." Bo 75,000 ni check ri rohorkha. Omtwi khe kwbangma borokno ang sakha. Ang bongni nukhungni borokno poramorso bo rikha. Kwbangma borokno Mukhyamantri somoi pesu rohorwi bui kwbangma borokno chubachu mankha. Ang borokno sakha, proti budbar Mukhyamantri ni oi je sorkari quarter o Mukhyamantri somoi pesu hinwi achugo. Norok aro twlang thangdi, ang bini ingono PS no sawi ang nongni mungno dai rwani. Borok thangya. Thangliya borok. Tamo tamo, tamo tamo khlaiwi borok Bombay thanglaikha Tata hospital o. Aro thangwi ano call khaikha, "Sir, chwng oro phaima ba borti si maya wng tongkha bwle." Tangwi borti maya. Karon oroni borok refer kagoj twlangjakya. Tei nwng kiya sai rwdi. Ari Bombay ni Tata hospital ani sinijak kwrwi. Ang tamo sanai. Erpore khai borok aroni wngkolai phirok lai phailaikha. Chini takhuk Pohor, Bishal song tei koyek jona. Bongni family o chuba laikha borok. Ang nukha, ang naio. Hor sal kobogwi lukurokno network disturb ni bagwi bar bar khai bondo wngwi thango. Ang saka, Pohor tei Bishal songni je chubamung, bongni je sacrifice, ang proud khai ma sao. Ao, Pohor tabuk simiya buino chubai phaio. Ani para gana ono bini dada ani no gari chalokmani. Bo sao, "O beton bai khai ang pusokya kaka. Ani rubber rok tongo, ang rubber ni." Tini Facebook tino teisa nukha. Majra siljakmani chini Pohor, chini Bishal no majra silmani. Kha dukho nangkha. Jodi kebo chubawi tongkha kai, chwng to thangwi maya, Hoito chwng puisa lepsa lepnwi rwi chubakha aswk se. Kintu borok nukhung yakarwi bono chubakha. Samaino rang puisa lukurokni thumlaimani lekha mano twi le se oro kok bangwi family bini mama Amit Debbarma hinwi je nukmani. Je omorok je samani ma belai khe chaliya. Ang aphuru bo bong family no sao, jodi nangkhe ano call khai da ang chubanai hinwi. Jekhana borokno poramorsho rwui ani kok se nangliya hinkhe kai ang aroni kutulwi phaikha. Kwbangma borok ani oro phaio, ani MLA hostel o phaio. Ang saya, kwbangma borok ani oro phaio. Bemar rokni, cancer bemar rokni. Ang jema twi chubai rohoro. GB hospital o admission wng phaikha kai bithi paimaya. Ani oro phaio. Ang jema twi lepsa lepnwi chubai rohoro. Kintu ang koinai chini Pohor tai Bishalno bwkha ta baidi. Nini norokni bwkhano swbainani bagwi lukuno norok hamjakmani obono luku bai swkaknani bagwi kwbangma borok kwbangmano chukli ri tongmano, hamya kok sai mano. Ahai phano kaisa tongo, Kaitor norokno naikhlai tongo. Ishwar norokno naikhlai tongo. Norok hamari mannai. Norok je bemarrokno na naiwi chubai tongmani salsa omoni kothoma laibuma swijaknai. Norok ta uansuk di, nokni kothoma swijak glak hinwi, nokni laibuma swijak glak hinwi, swijaknai. Omono nokni thani ani kwcharmung kok. Ang paina nage ahaino hai Tripura hasteni joto chini sikla siklirok, jara sebukno twi, TTAADC ni no twiwi norok kwbangma bwkha robonjak, bwkhao kosto manjak. Ang norokno sao, norokno ang koiwi sao, kisa jora nasing di, chini bubagra hasteo phaidrop jora norok nasing di. Chwng tamo yapri khai, tamo yapri kwrak rom, norok nai di. Norok nai di, tamo yapri kwrak rom, bubagra, norok nai di. Bubagrano kisa jora ridi. Tabukni je TTAADC ni je authority tabuk chwng complete khai maya kho, EM rok di ma, bo phaikhe rinai. Chwng bubagrano cross khai maya. Twi dulnai bo se. Bahai khe chwng bubagrano ignore khaina ba? Bubagra phaiyasak jora norok khalogwi naidi. TTAADC authority bubagra tamo yapri rom naidi. Judi yapri romya khai nokni to lama khulokjakno. Lamao nokhorwi choba khlainani. Nokno to kebo kasuya. Chwng to nokno khaimaya hinwi bo saya. Kai aboni bagwino tinini Facebook live twi omono ani koimung tongnai. Norok jora kisa nasing di. Bubagrano phainani bagwi jora kisa ridi. Tai norok jottono kaham tongthun. Chini Pohor bai Bishalno bo ang kwcharnai. Kwthar Ker mwtaino rwksawi hasteni tei hayungni joto lukurokno khulumma tei hamjakma yapharo. Bisi brumno Kwthar Ker mwtai hohom dodom khe raida khajak tongmarokno twi dului khlaijagwi tongo. Hasteni hamkrai, kamini hamkrai, luku hamkraini bagwi Kwthar Ker hohom dodom khe khlaijago bisi brumno. Kwthar Ker mwtaino rwksawi jotoni nok nukhungo tongthok tongthun, hamari phaithun, joto bwkhak hamkrai hasteni wngthun, chwng TTAADC DIO.